Ve sen ağlarken kahrolacağım ben sensiz gecelere. Seni düşüneceğim hiç durmadan, seni anımsayacağım yağmurun her yağışında. Renkli düşler kuracağım güneşin her doğuşunda. Ve sen ağlarken duygularımın donduğunu hissederek taş kesileceğim. Bir an dudaklarımda kalacak kelimeler, kuruyacak göz pınarlarımda gözyaşlarım. Ve sen ağlarken kahredeceğim ben bu dünyaya. Nefret kusacağım aşka inanmayanlara, bizden beter olmalarını haykıracağım. Seven gönülleri çekemeyenlere